Dan, sino to? Ibente. Open! Kiss mo muna ako. Matunog. O, love mo si tita. Dali. Love. Ay, hindi nabibigyan. Love mo muna si tita. Love. Ingit si mama. Love si tita. Ingit si mama. Wow. Ano sasabihin mo kay tita? Ano sabihin mo? Thank you. Thank you. Asan na pa mo sa sipon? Bigyan mo si Kuya DJ. Kuya na sipon. Ano ba yan? Apple sa sipon. Papay. Subo na, subo. Subo na. Bigyan mo si Kuya DJ. Sarap. Hold mo, hold. Engi daw si mama, engi. Engi daw si mama. Engi. Bigyan mo daw si mama. Engi si mama. Bigyan mo. Si mama. Yeah. Gusto Bait. mo? Bait naman. Magaling ako, okay. Kiss mo si mama. Kiss mo. Kiss. Kiss mo. Si Papa din, si Papa din. Kiss mo daw si Si papa. Papa din, dali. Haba ng uso. Huwag nag 2 minutes. Thank you. Bait naman. Hari Andy, si Kuya PJ. Wala eh. 2 minutes na. Hug na.